Good morning! Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Aga na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Sana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry, Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa TCGB, puon agasta banggi, magkape kita with VP Henry, nga ring happy. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa TCGB, puon agasta banggi, VP Henry ka TCGB, an idol me. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry, Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa TCGB, puon agasta banggi, magkape kita with VP Henry, nga ring happy. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa TCGB, puon agasta banggi, VP Henry kan TCGB, an idol me. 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 Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. You send my soul sky high when your loving starts. Jitterbug into my brain. Goes to bang, bang,
go, go, 'cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go, go. Take me dancing tonight. I wanna hit that high. Yeah, yeah. You put the gray skies out of my way. You make the sunshine brighter than the darkest day. Turn the bright spark into a flame. My beats per minute never been the same. 'Cause you're my lady, I'm your fool. It makes me crazy when you act so cool. Come on, baby, let's not fight. We'll go dancing, everything will be alright. Wake me up before you go, go. Don't leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up before you go, go. I don't wanna miss it when you hit that high. Wake me up before you go, go. 'Cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go, go. Take me dancing tonight. I wanna hit that high. Coming up, baby, moving tight. We'll go dancing tomorrow night. It's cold out there, but it's warm in bed. They can dance, we'll stay home instead. Wake me up before you go, go. Don't leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up before you go, go. I don't wanna miss it when you hit that high. Wake me up before you go, go. 'Cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go, go. Take me dancing tonight. Wake me up before you go, go. Don't you care to leave me hanging on like a yo-yo, yo-yo. Take me dancing, boom, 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 boom. Oh, 'cause I'm not planning on going solo. Boom, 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 boom. Yeah, yeah, yeah. Wake me up before you go, go. Good morning, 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 good morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Pugi, lagi. Good morning, Pilipinas. Hello, enjoy. Enjoy tayo. Magandang morning. God is good all the time. Kumusta po ang satuyang aldaw? Anong aldaw mo niyan, Ronald? Miyerkules, ano? Tama, Miyerkules. Pizza 14 na mo niyan. Arimat. Ayos na. Nakabayad na naman kita kan mga babayadan. Ngunyan kita o sa aga, Ronald? Pwedeng sa aga, no? 14. Sa aga kaya baga 15. Arimat na. Sweldo na naman. Kumusta lamang kita dyan? Mga taga-Daraga. Good morning, Banwang Daraga. Good morning, Legazpi City. Good morning, Santo Domingo, Albay. Good morning, Tabi, Buong Kabikolan, Albay Province. Magandang morning. Luwas, Mega Force Patrol, Laog. News Manager Mar de la Cruz, as in Ronald Baldo. Mga tugang, hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Sa programang ini, bawal ang gidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Mga lolo, mga lola, mga seniors, good morning.
Mga may planong maraot din ang paglawoson niya. Pero natadaw kitang mga tao, ano? Natadaw kitang mga tao, taaram tanang sala, pigigibot pa. Diba? Natadaw kita. Yan ang medyo day kumasabutan. Para mo ng sala, gigibuon mo pa. Lalo na po pag makakagulpi, talagang gigibo talaga. Diba? O bueno, salamat mga buena manong bareta, hali dyan sa luwas. Bueno manong bareta sa Morning Hirit. Report, hali po sa luwas, sasalin niya mga tugang, buena manong report, Al Armario. Basta Morning, Henry M. Paringal, good morning, go! Good morning. Pare, good na good morning ko niya. Pero maingat na maray ang mga kapitan. Ano digdi sa Legazpi, agin ibang barangay official sa pagsimbag din apod cellphone. Mag-reply din text doon dahil man bisado. Nagsa-text o nag-apod. Yan dahil kan pinagtutukudan na sindikato o kung totoo man na nagpapamidbid miyembro ng armadong grupo na naghahagad suporta, pinansyal, pati badil, pati load. Nagkakapira na ang biktima kani ako sa nabarangay official kundi pati ibang negosyante asin professionals ay nakaabot naman na informasyon kani sa karaman kan PNP pasada sa tuyang monitoring alagad verbal sana dahil natatakot man ang mga naging biktima na mag-file ng formal na reklamo amisar anay manin nabisnado o diba ang sinta balikan ang mga suspect kaini. Nakop na ang istoryang ini sa mga barangay officials kaya lalo sintang nag-iingat lalo pa madali na naman ang eleksyon ay basta-basta nag-isimpag o nag-reply sinta sa mga apod sa cellphone dahil delikado lalo kung naibisnado ang numero. Yan, bali ang bukalas ka informasyon digdi sa luwas. Alar Mario, DCGB. Salamat Paringal sa report. Kahit ito pa, last year, padadangog ko na kay Mayor Noel Rosal na pinapatanidan niya sa kapitan na dahil magparasurusimbag sa sisay manaapod na din nakabundbok sa cellphone. Hanggang ngunyan palan, pigakuan niya hanggang kapitan, sa endang pigakuan, tutungkusan. Ako nga sa totoo talaga, pag na nakapunbok sa cellphone ko, di ako nagparasimbag. Tawan tayo, may minapod ng sa kuya. Halabaon, so ring, sige ang ring. Pagsimbag ako, sabi niya, hello, good morning. Mr. Henry Maceda? Ay, nga ako, yes po. Ay, sir, sarap po ako sa mga fan mo. Nga ako, nagapod ka. Ay, gusto ko mas nangyapoy kang makahuron. Ngayon ngayang baging ito, namumundoon ngaya ako, bata ngaya matangaon na baga. Sabi ni May sisisayan. Basta na mamati kung boses mo, nabubuhay ang katawang lupa. O mga arugad na mga apod. Mga arugad na mga apod. Ay, ganyan ako, alas 10 na. Abong may makaoron niya na banggi. Gari kaya ngayon na ugmahon niya ako pag bangging kaoron. Ay, ganyan ako, pipirot na po ako. Grabe ka man nga, supla doon ka man. Saka baga, mangiturog ka daw kan mga araw ka na. Kaya, dahil talaga. Bueno, dumang kita mga tukang sa kinamumugtakan ni Jimmy Nazalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, Bibi. Maray na aga sa mga parantabay. Good news na naman. Tranquilo na naman digdi sa kuyang responsibility. Nagkapirangal daw na. Magayon yan. Wala Magayon yan. wala mga record sa polis na mga kahaditan. Magayon yan. Magayon na bareta Peaceful. yan. Gustong sabihin matrangkilo na nakaging mga oras na. Yes. Oo. Kasi rin kita sa mga problema. Salbatan na ka. Pagkagaga ka, maproblemon muna naman ako kaya. Dahil na nagkakarak sila na, baloy na kita ngunya, dahil na
Nasa saruan. Pagkagaga, paproblema muna naman ako na tarawayon ka. Tanging Okay, sige, go. man in action tabi BP sa DPWH. Sa ipinakihoro ni Gobernador Al Francis Bichara durante kan inaugurasyon kan sa Logan Libo Diversion Road. Na? Kung saan mayor na bisita kay ito baga si Secretary Mark Villar. Reparo kan Gobernador, ang sarong pribadong istruktura digdi sa papaluwas haling diversion balda sa main highway sa Barangay Libod. Na? Sarong kurbada baga hali digdi hali digdi sa papaluwas na sa Libod sa tuong parte may pribadong lote kinurudal ini sagad duman sa isment kan tinako. Tama. Ang reaksyon ni Gobernador Bichara kanahiling ini dapat aksyonan ini kan DPWH sa pagsabing sinakop na so kan kodal pati sa isment kan tinampo asin halangkawon pan kodal lipod an kurbada pati an biokan bulkan lipod na. Sa ampangan ni DPWH Secretary asin kan mga bisita kan nagtaram mensahe si Gobernador Bichara itinaram kan Gobernador na bako magkakanigo na sabing paglaag kan pribadong struktura mantangan sabi kan Gobernador kontraktor a certain trigero antag sa diri kay ni Okay. uminagi ang mga aldaw na ipabot bagay ni Roanje sa DPWH mala, dahil man in action ang DPWH. Natugaan man sana. Sa kagadan kan Gobernador na Gusto aksyonan sabihin, pati sa Gobernador, natugaan. Hanggang sa presente, mantinido tabi BP ang instruktura sa lugar. Minsan, may nakaparada pang mga bihikulo, sampangan kay ning kurbada, sampangan kay ni kurbada pati. At ayan, may ma-action yan. Kung may ma-aksidente sa nadae. Pag may saka naman may rero yan. May punto ang Gobernador na peligroso ini, aksidente, asin nakakaraot ini sabyo, correct, na kudal na ini, tama, kan kurbadang tinampo, nasagad an isment. Durante kan nagtaram kay ni, sa stage ang Gobernador, manood sa strukturang ini, kanya si Secretary Villar, inapot niya to kung si sa isutag sa diri, a certain trigero nga ni. Yan, kan pagbaba sa stage, tripuasa na sutawo, hanap-hanap kan Gobernador, si Secretary, si DPWH District Engineer Warren Asotea. Kukuan nga ni. Ito, itataram. Itataram, ipapahiling. Yes. Dahil manahiling gayon. Ngunyan, yung manggiraray. Sige. Sabi kan, inapot naman kayo ni si Mayor Caloy Baldo, sa natural sakop niya ni. Manday ni nagaragi sa Sainda, sinurata na ni day ni, natag sa dire, no response. Sige. Paray ka ni, alatun ta na sa nakunanan mga kaabutan ka ni. Yun, mangyari. Pipa demolish yan, di ba? Sobra, nakasubra eh. Gobernador nga ni, dahil man nagsabing i-demolish sa gobernador, basta aksyonan ni DPWH. Pero kaya ang gano'n yan, dahil man lamang kinailing na ano man aksyon. Ora man aksyon baga kung nahiling, yung manggiraray. Paparadaan pa naman sa gilid sampangan. Yes. Haling ka makaskas ka, makurba ka. Pwedeng masangsang mo ito. May kasabatan ka pala. Dahil man nahiling, takurbada, may ulang na kudal. Tama. Tama. Pagkakita naman daw ini. Pagkakita daraw dyan sa DPWH. Iyan. Ako ni Sanjay, nagdangog si Sanjay. Ipapalap niya. Gobernador na mismo na Sanjay. Ange. Pareho cellphone. Sige. Namamonitor na ang report mo, Jim. Area niyan district. Pakipalap niya kay Engineer Warren kung ano nan kung Gobernador mismo nagkuhan ka ni sa stage pa pati sampangan pa ni Secretary
Secretary Mark Villar. Yaon so District Engineer Siwari na Sutia. Nagtataram sa gobernador. Yes. Okay. Yaon manginaray. Man kinaisyan kita kung ano action ka ni. Jimmy na salita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Thank you. Oras natin, 5:29. Pagka-text na po ang mga birthday greetings na papasadahan na po yan. Ngunyan na pag-aagad di po sa satuya na programa. Okay. Ange, nadagog mo tabi to, Ange. Ah? Iya po, VP. Sige daw. Apunta daw ka sa Engineer Warren. Roger. Boda sa si Richard, kung ano action inakaan sa kung ang gobernador. Iyo. Roger. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Anyway, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, saroon na naman ang miyembro ni New People's Army ang nadakop sa probinsya ng Masbate. Susog sa impormasyong ipinaluwas kan Kampo General Simeon Ola ang miyembro kan NPA na na-corner kan mga otoridad sa Barangay Pulot, Kawayan, Masbate na migbida na si Jovan Suson E. Basinilio alias Renan sa uning 21 anyos na lalaki. Sigun sa kampo, matapos na magkondusir ng social awareness program, may kinaaraman sa anti-terrorism law ang mga operatiba kan Kawayan Municipal Station o Municipal Police Station. Pinaputukan sindan kan 10 na miyembro o kan teroristang grupo na nagresulta sa enkwentro na nagdurar ng poko mas o menos 15 minutos. Sinundan pa ini kan pagpapasabog ng pagtutubo ng improvised explosive device. Maswerte man, nawara ni nagadanon ay ridong miyembro kan na mga otoridad sa nasambitan ng purutukan. Kanagkondusir na ang mga otoridad ng clearing operations na corner na nindaining si alias Renan man papigahan na paan na siyam kaining kairibahan sa nasambitan ng enkwentro. Na kumpiskar man sa nasambitan ng suspetsado ang sarong kalibre 45 pistola, mga bala asin iba pang mga gamit ninda na gagamit para sa paggibon ni na IED o kaya ning improvised explosive device. So ngunyan susog sa kampo nasa kamot na Kawayan Municipal Police Station si alias Renan mantang paragos na pinag-imbestigaran kan Masbate Police Provincial Office asin man kan Kampo General Simeon Ola ang mga nangyayaring pagribok naman kan mga miyembros kan mga terorista grupo sa nasambitan ng islang probinsya. Sabi pipian mga impormasyon, ang Sigalero, DCGP. Si Henry Maceda sa Morning Hear It! Salamatan sa report. Hali dyan sa luwas. 5:32. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mardela Cruz nasa linya. Paringmar, good morning. Good morning, VP. Good morning sa mga tagapantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Nagkapirang LGU sa tagagad pang magirarin antigen result para sa vaccination card. Gantas tantong mga may COVID-19 asin may sintomas, lang pwedeng mag-vote sa 2022 national elections. Hearing man, ipagbabawal ang PDA sa pagkampanya. Public display of affection, bawal na. Bawal ng shake hands at saka paghadok sa mga aki. Uta, pagkarampanyan baga sa mga aki, robo mo pa picture. Hiyarak mo tulos bagakan mga kandidato sa mga aki ba? Mapapicture. Basta tigadalan kang COMELEC na dahil sa pandemya, iba at 5 na sa ng persona at paglaog sa kada presinto. Pwede. Roger. Pwede, Then, tanto paghiro sa presyo kang Panginot na Barakalon, lauma na sigun sa DTI. Bantang nagkapira sa PDP laban kontra sa pagkandidato ni Presidente Duterte sa pagka-Vice President. Petisyon na nagpupugol sa pagbakal at paggamit ng Sinovac ay binasura kang Korte Suprema. Ano mo sabihin? Ano sabihin? Pwede ka magbakal? Dahil so, pingkon rawa no bagay na dali kita magbakal ka ito? Okay. Kundi sabi kang Korte Suprema, dahil mo ni kayang pugulo na. Tama. Kuda dahil mo yung kamong basihan kung anong batas
Iyo manangga. Nagsasabi na dapat ipagbawal. Iyo manangga no. Iyo manangga. Tama ma. Ang tinungkusan kan Korte Suprema so Bayanihan Act na nagsusugo sa presidente na magbakal bakuna. Yes, yes, Pero yes. tanto DNR, magkikipag-DNR sa Philippine Coast Guard at in Department of National Defense. Manood sa issue kan human waste disposal sa West Philippine Sea. Aha. Tik na ito, sabi kan DND, so retrato na kan Australia, kan nakaagi pang 2014, iyo ang ginamit. Piki. Piki nga, piki. Nagdepensa pala mismo sa gobyerno na piki ito. Arradya. Okay. Then tanto, Sinopharm, may nag-epekto kay Congressman Rolando Zamora. Aha. Kaya binakunahan siya 4 na bisis. 4 na beses? Arradya. Grabing boost. Grabe, Ito booster. Oh, grabe. Ako mga booster, taday nga ni zero. Zero na epekto sa... Kantinudukan sa ning Sinopharm, zero antibodies. Oh. Kantinudukan giraray. Tinusawang giraray. 4 na beses na. Oo. Yan, iguana siya. Iguana. Iguana. Posible pangyari sa babag. Pwedeng sinatudok ang kang Sinopharm. Pwedeng 4 na beses man. Arradya. Bago sarang guminibukan. China yan, di ba? Oo. China, okay. Si Presidente Sinopharm de. Arradya. Aha, okay. Pagpabakal ang produksyon ng mga produktong may marka kan Supreme Court, bawal na. Aha. Then sa santong COVID-19 booster shots, dahil pa-aprobado kan vaccine expert panel kan Pilipinas. Aha. Ang variant na yun na-discover sa nasyon, so Theta variant, Aha. ginali na sa listahan kan variant of concern. Ayun. Variant na lang ining monitor na lang, i-monitor na lang. Ayun. Aha. Okay, supply ng kuryente sa Luzon Grid, sa giraray na nagnipis. Sabi ka NGCP. Aha. So, maganda, maganda. Yes. Okay, so go with yung mga headlines. Kanya na pagkaagaan, detalye po kayo, napagaan alas 6, alas 7 in the morning. At dyan sa Induca PUSA Enterprises, hanapon sa natin Mr. and Mrs. Saul and Marisa Calio. Sa sendang cintahan sa Prof. Dos Rawis, Legazpi City. Sampangan LTO at in LTFRB office. Basta radyo, i-BYC nyo yan, 24/7, konektado ka, maski daing low. From your face, Mardelon, dahil nima. Salamat pa rin, Mal. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Alright, yan po mga tugangan mga headliners kan mga bareta natin. Bareta niya to mga tugang sa Lado Nacional. Maruluwas sa mga periodiko nasyonal enot sa tuyang programang Morning Hirit. Oho, 5:36 na. Sa Pilipinas, sandali lang tapudan ang pag-asa Legazpi sa kamugtakan kang panahon. Aramon ta daw kun kumusta ang panahon ta. Malipot-lipot na di, ha? Malipot-lipot ay cannot be reached, ha? Malipot-lipot na ang panahon, di ba? Ngunya na aga, pag mata ko, malipot-lipot na eh. Ha? Busy line. Taon, tababalikan tayo na. O dito muna tayo sa mga greetings in the morning. Greetings in the morning. Happy birthday po kay Jude Lan Toledo. Marilla from family and friends. Happy birthday, Jude. Ian Batuulan. Jude Ian siguro ini. Jude Ian Toledo, Marilla. Happy birthday. At saka, okay, sandali lang. Happy birthday po kay Engineer Elmer Toledo from family and friends. Yun, ha? Ay, kasuhapon pa ini, text na ini, kan Lunes pa pala. O ni po ang bago, Jude Ian Toledo, happy birthday. Okay? Good morning. Sige po, wara-wara kan signal nindo. Dahil lugod naintindihan sa bareta nindo. Salamat. Pakicheck mo tabi nal. Sa pong signal ini sa Facebook, sa DCGB Live app o sa on air. Pakikuan mo tabi nal, pakicheck mo tabi nal, ha? Paki-double check mo tabi. Good morning tabi amigong Ray Aguilar ng Bicol University. I see. Thank you, Tony, ha? Kaya mampalan sus ko. Thank you, Ton, sa information tabi. Salamaton tabi, amigo.
Good morning daw. Sabi ni Sir Ben, if you believe every time you wake up that God is always at your side, how could you have a bad day? Feel God's love. It's always unconditional. Wherever you are, sleeping is the reward while waking up is a blessing. Good morning and peace be with you. Thank you, Tabi, Sir Ben. Thank you, Sir Ben. Good morning. Happy birthday kay retired Major Lorly Arroyo sa July 16 ng Sunrise Subdivision Cruzada, Legazpi City. Sabi ni Manay Merly Cáceres, good morning mga taga-Bitano. Mga talinghaga, 21, 17, 22, 26. Ang taong maluho, magiging dukha. Ang mahilig sa arak, asin sa masiram, nagkakanon day ng gadmayaman. Siring man, dai ka manuga sa utang para sa utang nin iba. Kung dai ka makabayad, kukuhanon ninda maski an sa imong higdaan. Pangyayari sa maaba kapalan. Ano? Pati pala ang pag-utang. Talagang, kung kita magturul-tul sana, pati ang pagsururo, ang pag-utang pala. Nakalistari. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Salamat, migo, sa tuya tabi na sa mong pagpukaw. Ngunya na aga. O, sandali. Balikan ta na sa pag-ay. Tama ba? Balikan ta na sa pag-asa. Baka pwede na. Yan, nag-ring. Nagring na po ang pag-asa Legazpi. Aramon ta daw ang kamugtakan kampanahon. Ngunyan tabing aga. Hello? Good morning po, Sir Henry. Good morning, Bossing Melvin. Maaram lamang po kami kan sa tuyang forecast. Ngunyan pong aldaw. Go ahead, tabi. Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kang DCGB. Sa ngunyan na pet sa Hulyo 14, 2021, sa aldaw ning Miraculous ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area pigakarkulong nasa distansyang 20 kilometers, sirangan norte, sirangan kang Katarman, Northern Samar, o nasa distansyang 130 kilometers, sirangan sur sirangan kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 12.6 degrees north, 120.8 degrees. Ang naturang low pressure area ay hababama po ang posibilidad na mabilog bilang isang bagyo o asin tigalauman man na malusaw man sa nasa masunod na mga oras o masunod na mga aldaw. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ning mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagoran asin pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang low pressure area. Ang duro say Maluya, Sundo, Moderato, nahali sa Sirangan, Sundo, Norte Sirangan ang mamamatian, na may banayad Sundo sa Moderato na pag-ukol ng kadagatan. Tinatayang aguat ng temperatura, Tigilauman, Santas, Poon, 26, Sundo, 32 grado, centigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5.26 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6.16 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5.42 ng pagkaaga. Ini si Melvin Almohela, Kampagasa, DOST, Legazpi. Melvin, sa maray itong slow pressure paranday mangkit niya na maging bagyo, ano? Opo, Sir Henry, mababa man po yung posibilidad na mabilog po yung naturang low pressure area bilang sa tropical depression at pwedeng malusaw po niya sa mga masunod na oras o mga masunod na aldaw. Very good. Okay. Salamat, tabi, Melvin. Good morning dyan sa Indo sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Matadasin sa mga taga-DCGB. Thank you. Mga tugang, iyan po ang report sa Kamugtakan Kampanahon. Ali po dyan sa Pag-asa. Sige daw, balikan tan mga birthday greetings in the morning. Ang pera nauubos, ang kotse naluluma ang ganda. Kumukupas ang kotse, nasisira ang mga bagay, mawawala. Subalit ang salita ng Diyos ay hindi mawawala magpakailanman. Good morning kay Adelfa Impig. Happy birthday, hali kay Chapuring. Oho, Chapuring. Good morning.
Itong concrete fence na binareta ni Jimmy na salita, bako man ito obstruction taharayo man sa kurbada, nagihan ko ito kahapon sa kurbada o intersection. Dapat magminor ka. Diyos mabalo. Pero ang nagtampong instruction kan sa DPWH ang gobernador. Kaya siguro, baka repikaksyon ng kan DPWH, tabako man obstruction. Morning, tanong ko lang kung bakit ang jeep dyan sa Pulangi na papuntang Costa walang plastic, puno na puno. Salbatana. Morning! Now that your birthday has come, Aha, happy digdi po sa kamalig may nagapod sa ko talaga Jesus ko. Ay lingon na magparasuro simbag kamukan mga daing number. Happy kapatid, happy birthday po ay pakigreet po sa kapatid ko kay Engineer Eduardo Luna Jr. Happy birthday from Santa Cruz family, Iscoro family and Hussein family. Ay, Engineer Ed Luna Jr. Happy birthday po. Happy birthday po, Engineer Ed Luna. Happy birthday kay ay na to nabasa. Asko lang po kung hain ng barangay hall kang barangay 8. Ayam barangay hall tabi kang barangay 8. Uyan po sa may release lang. Kung hali kang Albay District, pag-abot mo sa release, sa topo, yaon lang dyan. Yaon lang po dyan ang yan, ha? Good morning, pakiastabi sa api kung nata ang bill palabaw bata nagtrios ang mga taon. Ay, yun na po, para diskuter na po yan kung nata palaw ang bill ta. Okay? Ano? Sa Facebook Live tayo, Elisa Fajardo asin sa Gabos, sing the in praise to God the Father. Nits Aicardo, good morning sa Gabos na mga paradangog sa DCGB. Sabi ni Nedilin Banwa Vargas, watching po Sir Henry from San Jose, Malilipot Albay. Hello po sa mga taga San Fernando, Santo Domingo, Albay. Siringman Cristita Macandog, Golfo, good morning tabi sa mga taga Hovillar. Watching from Hong Kong, Rosary Lorejo. Pakigreet lang po, happiest birthday po kay Engineer Eduardo Luna ng City Assessor's Office from Mars, Alma, Rose, and Chi. Thank you. Uyog-uyogod man, Engineer Luna. Kadakol mo pala na fans. Ha? Happy birthday po, Sir Ed, Engineer, dyan sa opisina kang Assessor's Office. Grace Bonaobra, magandang morning. June Dasalya. Good morning, Bicolandia. Shirley Pineda. Stay safe daw. Good morning. Salvador Ogayon na, ano ba to? Marinho. Morning, Tabi, watching from Guagua, Pampanga. Ang layo talaga. Magandang mga layong mga tagapagkinig natin. Good morning. At saka Zaldi Millares. Mabati po ka sa Millares family ala sa Abas Pilar. Sabi ni Salvacion Esquivel, mabati po kay Sheila Francisco Esquivel. Happy birthday from Tagas Daraga, Albay. Okay? Siringman po, happy birthday kay Ed Luna. Have more birthdays to come. From Josephine Luna, Santa Cruz. your image is still the same. Engineer Ed, happy birthday. Apon Arnel, good morning tabi sa mga nagdadangog sa Linaw, Rapo-Rapo. Happy birthday kay Sheila Francisco Esquivel. Ayoko na to. From Tagas Daraga, Albay. Happy birthday. Albert Villaranda. Good morning daw sa mga taga-barangay 31 Bye-Bye Point. Good morning. Good morning daw, sabi ni Arnel Mallorca, watching from Cubao. Pa-shout out po taga Cubao. Good morning, Tabi. Maray po sa mga taga Villahermosa, Daraga, Albay, watching kami digdi sa Riyadh, Saudi. Sabi ni Helen Rodriguez. Mga taga Villahermosa. Good morning, Databi. Sabi ni Helen Rodriguez na nasa Saudi. Chin Pardinyan, watching from Makati City. Milagros, ano ito? Ison. Yan, ha? Pakibati po, happy birthday kay Lorna Lana and Vanessa Lana ng Barangay 60 Lamba, Legazpi City.
from Las Vegas, Nevada. The best, ha? Kaya man palang iso ng apelyido niya eh. Nasa Las Vegas palang si Madam Milagros. Good morning daw sa mga taga-Lamba. Birthday ni Lorna Lana and Vanessa Lana. Regards, ha? Neri Morada. Good morning sa mga taga-Ligao City. Babati po sa eldest daughter ko. Happy 18th birthday. Sa aga daw, July 15, kay Jillian Marie Bulagaw. Jillian Marie Bulagaw. Happy birthday. Okay. Happy ay kada palan kaining babasahon ta. O di pa? Sabi ni Awi nagkalamot siya, a bird sitting on a tree is never afraid of the branch breaking because her trust is not in the branch but in her own wings. Always believe in yourself. Tama man. Tama si Wi. Good morning, Migo. Happy birthday po kay Ed Unipao. Ed Luna. God bless you. We love you. From Sadiles family. Sabi ni Karen Joy Sadile, happy birthday tabi, Engineer Luna. Dakulong ka pala na tagahanga, Engineer Luna. Good morning from Kamalig. Mga taga-barangay 19, good morning daw. Sabi ni Romel Asweta Babasuro. Okay na. Bueno. Paki-share na lang mga friendship, ha. Para to ya tabing broadcast ngunyan tabing aga sa DCGB. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman in the morning. Dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Aram na nindo mga tugang kung ano ang komposisyon kan sa tuyang liwoy. Ang sa tuyang salayva da tabi composed nin iba-ibang klaseng electrolytes. Ang liwoy ta mga tugang igwatabi nin sodium, potassium, calcium, magnesium, bicarbonate and phosphates. Digdi man databi makukuha ang pinag-aapon na immunoglobulins, proteins, enzymes, mucins, asin nitrogenous products. Siring po mga tugang sa urea, asin ammonia. Adi, ano databi mga tugang ang function kan sa tuyang liwoy? Ano na tabi man ang trabaho kan sa tuyang liwoy? Ang sa tuya tabing liwoy, mga tugang ginibo, number 1, primero po, para makatabang sa pagtuhalon niya to. Para makatabang mga tugang sa satuya tabi na paghalon. Kung makaon ka daa, sa paghungit mo pa sana, mga tugang habang nagsasapa ka, an sa imo tabi na kinaon, mga tugang na mix yan sa pagikang salayba. Namin na resulta para po mga tugang magayon ang satuya na paghalon. Marayon man talaga ang pagkagibukan sa tuyang lawas. Ano? Talaga, di ba? Ang purpose kaan para tabi daa, mga tugang, maprotehiran asin na maging magayon, asin po mga tugang maging malumanay, mga tugang tabi ang tatuya tabi na paghalon. Apera kay ni saro po mga tugang sa purpose niya iyuan makatabang sa pagnamit. Ang satuya tabing ngimot gusto niyang mantineron mga tugang na dumog. Asin po matakatabang ini sa pagsapa, pagnamit, paghalon, asin siring man, ini databi nakakaprotehir para labanan ang germs o mga bakterya sa satuyang ngimot. Yuman sa napalan ang pinaka-obheto kung nata kita mga tugang may liboy.
Paningit sa morning hirit. Kaya daw ako, kaya daw may pinaka-purpose talaga iyan kung nata mga tugang igwa kita kayan, man sana talaga iyan ang mga dapat natong pagkagamitan sa mga kaibigan. Alam po ninyo mga kaibigan, sa panahon ngayon, ayaw nating dapuan ng kahit anong sakit ang pamilya, di ba? Kaya araw-araw mag-United Home Vitamin C Tab para tulong iwas sa sakit at mabuti ang kalusugan. Gawing consistent po ang pag-inom ng vitamin C with proper diet and exercise. Consistent meaning araw-araw tulad po ng ibang daily habits gaya ng pagiligot, pagsisipilyo. Pero sa dinami-dami ng vitamin C sa butika, United Home Vitamin C Tab ang dapat bilhin. Gawa yan ng Unilab kaya sigurado ka sa quality. Araw-arawin na po ang United Home Vitamin C Tab. Tulong para consistent ang resistensya powers ng pamilya. 2 pesos and 30 centavos per tablet SRP sa inyong soking butika. Ascorbic acid is the generic name of United Home C Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Member KBP, kapisan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras po, alas 6 na ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. News Express. News Express. GB News Express. Aldaw na Miyerkules ngunyan, petsa 14 po kan bulan na Hulyo. Headlines kan mga bareta, dugang na mga bakuna kontra sa COVID-19 nagabot na kasuhapon sa Legazpi City. 115 na mga fire trainees nakakompleto na kan sa indang ensayo. Pagbabakuna, magapadagos pagkatapos na mag-arabutan na naman ang mga vaccine sa ibang local government units. Ang alkalde sa probinsya Canalbay, nagapilar nin sa gobyerno dahilan sa kakulangan asin maluyang pag-abot kan mga bakuna sa saindang nasasakupan. Dugang na aktibong kaso nin COVID-19, nadugangan na naman. Mga may sintomas nin COVID-19 tutugutan makaboto sa 2022 elections. 20 kataong nagadan pagkatapos na masulo ang hospital sa Iraq. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nasa 2,400 na doses ng Sputnik V asin 10,000 na doses ng Sinovac vaccines ang nagabot kasuhapon sa Legazpi Domestic Airport. Sinabi kan Department of Health Regional Office ng mga bakuna nasa siyam na kahon asin lunad sa eroplano kan Philippine Airlines commercial flight sa indang ipinaliwanag na ang delivery kang Sputnik V itinagama sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital as in Legazpi City para sa pilot rollout, mandang ang Sinovac vaccine itinagama para sa ikadawang dose kan mga vaccine sa Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, asin Masbate, pati naman sa probinsya rin Catanduanes. Ang mga bakuna nakasaray ngunyan sa DOH Bicol Cold Storage Facility para sa inventaryo. Makaagi ang sobra 2 bulan na ensayo o kumpleto sa 480 oras na ensayo as in skills training formal bintinang makatapos kan sa indang orientation program ang 115 sa 117 na mga fire trainees kan Bureau of Fire Protection. Kasuhapon sa ginibong virtual culminating activity, sinda na deklarar ng graduado sa nasabing ensayo. Ang mga ini nakagraduar mantang nasa iba-ibang fire station sa enterong rehiyon kung saan si Bureau of Fire Protection Regional Director Police Senior Superintendent of Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon ang naging huésped de honor. Inagyat niya ang mga bagong Fire Officer 1 na sunodon ang sendang mission as in vision para sa pagserbe sa banwaan.
Duwang kampo politikal sa Legazpi nagupo ng mag-ilusyon sa mga kapitan. Al Armario sa detalye. Nagapupo ng mag-ilusyon mo niyan ang duwang kampo politikal digdi sa Legazpi sa mga barangay leaders lalo sa mga kapitan asin mga barangay kagawad. Tusog sa mga reliable sources kandi si Jimmy News. Kanya-kanya ng paapod, imbitasyon ang kampo ni Mayor Noel Rosal para sa kandidatura kasayang agom na si dating Mayor G. Rosal. Yan trasiring naman kay ni at pagigibog ng grupo ni Congressman Pido Garvin Jr. na iyon pinagpapana-pana na magiging kalaban ni Rosal. Although nadaay pa ng konfirmasyon kay Congressman Garvin, alagad public knowledge na siya talaga at mabangga sa Rosal. Maging ang mga barangay leaders nagpupo naman magkarilibong kung saan na makampin. 70 mga kapitan, ang iba naglantad na kay Garvin, ang iba loyal kay Mayor Rosal, at ang iba nagkakawat pa. Alarmario, si Jimmy. May pagpapadagos ang pagbabakuna sa malalayan na probinsya kang rehiyon matapos ang matrayompong may transportar halis sa central na opisina. Pasiring sa ibang rehiyon na opisina kan Department of Health ang 10,000 na vials sa Coronavac o Sinovac vaccines asin 2,400 na doses ng Sputnik V Gamaleya vaccine kasuhapon. Sigon sa Department of Health Center for Development Bicol, ang mga bakunang Sinovac gagamiton para sa second dose sa probinsya kan Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate Sur, Sugon, asin Catanduanes. Mientras ng mga bakunang Gibukan Gamaleya al pinag-alokar kan Gobyerno Nasyonal sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital asin Legazpi City para sa pilot rollout. Mobile Health Clinic papaluwas na digdi sa Albay ngunyan aldaw sigon kay salilosis kan Ako Bicol. Jimmy nasalita sa report. Nagdurar ni na aldaw digdi sa Albay na pag-ikot-ikot kan Mobile Health Clinic programang pinaglansar ni Senador Risa Ontiveros, partner digdi Ako Bicol asin iba pang organisasyon kung saan sinabi ni Sally Loses kan AKB na na areas digdi sa probinsya ultimong binisita kasuhapon iyo Ligaw City kung saan ang mga senior citizens ang prioridad na maserbihan sa mga pangangaipo sa salud mobile health clinic na ini. Kompleto bulong, check-up, x-ray, ECG, asin iba pa. Dahil sa may mga kairibang doktor habang nasa paglilibot mga ini. Kaso hapon, nagdurar nin bilog na maghapon ang serbisyong pangsalod. Grupo mantang sigon kay Atilose, Salil Natural, duwang congressman kan AKB sinda Congressman Saldico, asin Congressman Pido Carbin, nakantabay man sa pagtabang na ini. Sa ngunyan aldaw, kaiba man girarayan AKB pasiring nan grupo sa pili, Camarines Sur, asin Libmanan, mantang sa mga masunod na aldaw, going na ini sa Mercedes, asin Labo sa Camarines Norte, diretso na ini sa Quezon Province, pabalik na sa Metro Manila. Yes po, actually po, na ini naikot kang grupo ni na Senator Risa Ontiveros, kan Ako Bicol Party List. Ang susunod po naikot kang grupo is, naman po kita sa Pili Camarines Sur. Apo, Pili Camarines Sur, then after that, Mapaligmanan, tapos iglaman pong duwang munisipyo kang Camarines Norte, ang Mercedes and Labo. Si Ate Loses kan Ate Sally kan AKB. Jimmy nasalita, si Jimmy yun. Nag-apilar ang mga alkalde ka nagkaperang munisipyo sa Albay sa Department of Health as in Provincial Health Office na magkaigwan ng balancing distribution in bakuna para sa mga lugar sa probinsya tanganing masarama ang mga babakunahan kontra sa COVID-19. Katakod ini kan presenteng sitwasyon kan mga lokal na gobyerno na minaabot sana mga 40 doses ng bakuna sa iba mantang nag-abot sa indang lugar. Diit sana. Sigon kay Mayor Jun Aguas kan Santo Domingo Albay as in Mayor Domingo Escoto Canoas, inan sa indang na eksperyensyahan
pagkatapos na mag-arabutan ang vaccine kan mga nakaaging mga simana. Sana po na medyo talagang iwagas po nila sa probinsya kang Albay. Tangani pong even so access po kang nagpapavaccine. Makulang po sa Banuang kang Legazpi City kasi tangani pong makaskas kita mo niyan. Tangani pong makatabang man po kami. Hindi po masyado mag-congest po sa sarong lugar. Hagad ko lang po na sana pumatawang kami kay Chansa. Si Mayor Jun Aguas kan Santo Domingo Albay, mientras na sigon man sa datos kan Hunyo 25, 2021 kan Municipal Health Office kan Ginobatan, ipinagpresentar ni Alcalde Jim Anghoko ang sobra sa 1,000 doses o sinabi kay ni na sobrang sa 1,000 doses na total ni numero ang na-deliver sa indang munisipyo. Dikitong pa lang sabi, di pa rin nahuhubos ang iwan namin. Ako po nagsurat na personal, nagsurat naman ako sa Manila na madagdagan ang allocation ng Ginobatan. Sa ngunyan, naubos naman ang nabakunahan na nasa A1 category sa sinabi ng munisipyo sa ibong nalado sa Uwas Albay, hababa ang nabakunahan na personang kaibahan sa A2 as in A3 category, sigon kay Mayor Iskoto. So, ako po nakikiuron sa mga kaiban na pakisindi po ang sitwasyon na ini pong pagpapakunan, they need talaga po totally control. Ang supply po, naghahali pa po sa DOH. Ang tingog ni Mayor Iskoto Kanawa Salbay, naglao man ang sabing mga alkalde na madudugangan ang alokasyon ng bakuna sa saindang lugar sa mga masunod na aldaw. Legazpi Public Employment Service Office mabukas nin one-stop shop sa Sarong Mall sa Legazpi City, Ngunyana Aldaw. Ans Galero sa report. Igirarani na talaga ngunyaan kad gobyerno lokal kan Legazpi sa publiko ang sendang serbisyo lalo na ang mga oportunidad sa pag-empleyo. Inan rason ko na tagigibuhon ngunyan aldaw ang kang gobyerno lokal in Legazpi ang soft blessing para sa sarong o sa indang bagong business one-stop shop kan Public Employment Service Office o PESO Legazpi kan gobyerno lokal ngayon isa third floor kan SMCT. Inawag kakaiguan in simpleng seremonya sa nasambitan ng aktibidad kung sa si Legazpi PESO Manager Diosdado Dads Rañeses ang mangingenot kaini mantang magiging presente man asin biglalao man na magtaon ng mensahe sa nasabing pagtiripon sinda Alcalde Noel Rosal, Engineer John Jason Trenal and Senior Assistant Vice President kanasambitan ng establishmento asin magiging presente man sinda Dole Bicol, Regional Director Maria Zenaida Angara Campita asin Assistant Regional Director Imelda Romanilios. Ang one-stop shop na ini idudunar na kanasambitan ng mall sa lokal na gobyerno kan Legazpi asin dakul man ang pasalamat kan PESO Legazpi na igwana sinda nin sa pang lugar na pwedeng pagkuntusiran nin manlain-lain na job fair o kaya iba pang pag-akseptar nin mga trabahong available digdi sa syudad kan Legazpi. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCG. Mga tugang iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Update kan COVID-19 sa satuyang rehiyon. Susog po mga tugang sa report kan Department of Health. Nadagdagan po nin 94 na aktibong kaso nin COVID-19 ang Bicol kung kaya sa ngunyan igwana nin kabilugan na 3,931 na aktibong kaso nin COVID-19. Sigon sa informasyon ng Albay, igwanin 31 kasuhapon, mantang 10 digdian sa Legazpi City, 7 sa Malinaw, 6 sa Santo Domingo, 3 sa Tabaco, 2 sa Daraga, tigsaro ang Ligaw, asin Pulangi, kasabay Antiwi, Albay. Camarines Norte may na-record na 2, mantang sa Camarines Sur 41. Dahil naidagdag sa Catanduanes sa Masbate, mantang 20 ang nai-record sa probinsya ng Sorsogon. 8 sa Sorsogon City, 2 sa Gubat, 2 sa Bulusan asin Rosin, tigsaro ang Barcelona, Bulan asin Kasiguran, kasabay ang Santa Magdalena, mantang igwaman po ni nai-record na 15 na nagadan darapo kan COVID-19 na nagabot man sa kabilugana sa 686. Igwaman ng 357 recoveries may kinaraman sa sinabi ng o kaya 377
na recoveries may kinaraman sa sinabi ng helang mantang uminabot naman ang recoveries sa 14,881 sa kabilugan. Sa ngunyan, totalmenteng may 19,501 na kaso ng COVID-19 o nagkaigwa ng kaso ng COVID-19 ang Bicol Region. Alas 6:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pang mga bareta, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang Big Milo Paxi Grocery Card! Pasok! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Gumagaan ang inuman pag Sunday Light! Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Light! drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte. Lakas ng 5 piso lang. SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot.
Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga bareta, mga tugang sa Lado Nasyonal, narehistro po kasuhapon kan Department of Health ang aktibong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Nasa 46,934. Ini matapos ang bagong 500 o 5,840 na recoveries. Ngunya na daw mantang 3,604 man ang bagong kaso. Mantang 77 ang bagong binawian in buhay. Sangon niya na minabot na sa $1,408,634 ang total recoveries, mantang 26,092 ang total na nagadan. Hindi hinali na sa listahan nin mga variant of concern ang Theta variant o P3 variant na inutnang o nadiskubre sa Pilipinas. Sigon kay Dr. Eva Cotienco, de La Paz, Executive Director kang National Institute of Health, reclassify ang Theta variant bilang alert for further monitoring. Bigasabing ang Theta variant igwang potensyal na maging mas nakakaulakit alagad. Sigon sa DOH, sa gungunyan, wala pang sufisyenteng ebidensya na magpapatunay na igwang dakulang epekto na sabing variant. Sigon kay De La Paz, in kaso magkaigwanin bagong ebidensya, manungod sa Theta variant, pwede man na i-assess ang pagklasifikar kan sinabi ng alert. Piglinaw po kan DOH na sadit na bilang sana kan mga natutudukanin Janssen COVID-19 vaccine ang nakamatin in adverse event. Sigon kay Julian syndrome o inapig-apod na Julian syndrome o GBS na sarong klase nin neurological disorder. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mas dakula pa man giraray ang proteksyon na makukuha kan publiko sa bakuna kaysa side effect kay ni.
Nangapudan ng DOH sa publiko na tulos na ma-report ang kaso. Makamati sila ng adverse events kan bakuna. Lalo na ang GBS, inalertuman kan DOH ang mga doktor sa hospital na tulos i-report sa Epidemiology and Surveillance Unit ang mga insidente and adverse events para tulos na makapag-kondukta nin investigation digdig. Inot ng binago kan US Food and Drug Administration ang emergency use authorization o EUA para sa Janssen COVID-19 vaccine. Matapos makareceive reports na pag-itaas in adverse events kay ni sa nagkapirang nakaresibi nin bakuna. Makakaboto sa taon 2022 national elections ang mga may COVID-19 o mas may sintomas in helang. Inan sinabi ni Commission on Election spokesperson James Jimenez sa ginibong online forum. Papanginutan ni Committee on People's Participation Chairman Florida Rida Robes ang pagtiripon. Sigon kay Jimenez, sa mismong aldaw kan eleksyon, tutugutan na makaboto ang mga may COVID-19 o may sintomas kanhelang pero nakasegregate o nakasiparar ang sa indang right of suffrage dahil dahil man pigdidiskwalifikar ang pagkakaigwan in COVID-19 o diretsong pagboto nin mga tao. Tinawan nindo ni Jimenez nan mga strategy na ini ginibuninda kan mga nakaaging aldaw sa plebisito sa pagsumiter nin Palawan kung sain naging matrayong po nasabing lakdang. Mandang dahil man sa patakot kan pandemya, pigadalan man kan COMELEC na limitaran sa naan 5 na bilang kan mga makakalaog sa polling precincts sa sarong botante. Tulong miyembro kan election board as in sarong watcher. Maski bako pa ini ang pinal, iyon ang most extreme na pwedeng mangyari sa mismong aldaw kan eleksyon. In kaso man, nasiring ang magiging sitwasyon hinagad kan COMELEC sa mga botante na bago pa man maglaog sa polling precinct, dapat aram na tulos kung si Isay ang mga ibuboto para maparikas ang proseso. Ibabawal kan Commission on Election sa mga kandidato ang anuman na klase in public display of affection o PDA sa bilog na campaign period para sa 2022 national elections. Sa ginibong online forum kan Committee on People's Participation, sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na ipigbabawal ang pag nakakatudan kan mga kandidato na PDA arog kan pag shake hands o abrasa asin pag-ubo asin paghadok sa mga umboy. Maski aram ni Jimenez na partikan pagkampanya ang pigaapod na PDA kan mga kandidato da ini tutugutan ngunya na aldaw sa tahon in health crisis sa nasyon. Mantang daiman ibaban ang mga mass gathering sa mga election seasons pero lilimitaran sana ini sa sadit na grupo asin istrikto ining kokontrolon para dai maging super spreader event. May got man na pigbabawal ang distribusyon in pagkaon kan mga kandidato sa mga botante. Kinakay po na magkaigwangon niya nin koordinasyon ang kampo kan kandidato sa mga barangay bago makapagkondukta nin aktibidad para masiguro ang magiging maingat asin kontrolado ang campaign period. Oras mga tugang sa Pilipinas. Alas 6:27 nin pag-aaga. Ipinag-order ni Mayor Isko Moreno sa iyang mga pag-iriba pagkatapos na aprobaran kay ni ang kantidad na o kaya ang maabot sa 80,820 na mga tablets para sa mga bagong makapag-enroll na malaog sa mga public school student sa Metro Manila kasabay ang kantidad na 364,920,000 na kwarta para pambakalasin gamiton sa siring na bagay. Ang approval kan sinabi ng local chief executive yung party kan sa indang programa para suportahan ang blended distance learning program kan Department of Education ngunya na panahon in pandemya.
Sinabi ni Mayor Isko na dahilan taday pa man in face-to-face classes dahilan sa pandemya. Ang syudad din Manila, iyon ma-provide giraray din panibagong mga gamit. Siring sa mga tablet, tanganing ang mga aki, asin iba pang estudyante, mahingganan sa sendang pagkaklase asin mas dakulang screen na sendang pwedeng magamit. Dahilan sa blended learning na pinapasunod kan Department of Education. Enot kay ni, nanutaran man na may naka-standby fund pa ang lokal na gobyerno na maabot sa sobra sa 60.5 milyon na kantidad in kaso maglangkaw ang enrollment sa sinabi ng syudad. Sa ngunyan, ang lokal na gobyerno, yung padagos na nagtataonin mga kagamitan, siring po sa inot nang na-deliver kan mga nakaagingal daw na mga tablet na igwanin SIM card. Kasarabay ang naitaong 11,000 na mga laptops as in pocket Wi-Fi devices na may kantidad ni 994 milyon para sa mga estudyante as in para tugno sa syudad nin Manila. Alas 6:30 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama.
Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Hanap niyo ba'y grocery product sa presyong unbeatable? Punta na sa LCC Asnaig Market, Ascenso Negosyo Caravan sa Legazpi on July 15 and 16. Lowest prices on fresh chicken, rice, and egg. Lahat na grocery products and department store items ay nakapromo up to 50% off. Meron ding pa-promo ang LCC Food Garden na buy 2 burgers for only 49 pesos. Kaya't wag nang palampasin ang LCC Asnaig Market Caravan on July 15 and 16, 7 a.m. till 6 p.m. at the covered tent of LCC parking area, Peñaranda Street, Legazpi City, sa harap lang ng Gate 1 ng LCC Mall, Legazpi. Tara na, makihakot na! Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. GB News Express. News Express. GB News Express. Nasa 20 katao po ang nagadaan asin 5 nalugadan sa pagkasulokan hospital sa Iraq. Nangyari ang sulo sa coronavirus hospital sa siyudad kang Nasirya. Tulos man ay pinaluwas ang mga pasyente na nasa laog kang hospital. Mantang sa ngunyang padagos ang investigasyon kan mga otoridad sa kausakan sulo sa nasabing siyudad. Madonar nin 550 milyon na doses ng COVID-19 vaccine ang Chinese drug maker na Sinopharm asin Sinovac sa COVAX program kan WHO. Ini ang laman kang kasunduan na pinirmahan kang Sinovac asin Sinopharm asin ang Global Alliance for Vaccines and Immunization o Gavi. Sa nasabing kasunduan, igwang 170 milyon doses ang Sinopharm, mantang 380 milyon na shots nin Sinovac ang isusupply. Importante ang nasabing kasunduan dahil sa padago sa pagrapado kang Delta variant, dahil managtaonin kadagdagan na detalye ang Gavi kung sain ang mga nasyon ipapanao ang nasabing bulot-to-bultong mga bakuna. Kontra ang WHO sa mga nasyon na nagpaplanong magbakal ng booster shots para sa mga nabakunahan na namamanuaan ninda. Sinabi ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na daingo na dapat natawanin atensyon ngunyan ang kan mga nasyon dahil dakol pa man giraray ang mga nagitios na nasyon na dai pa nababakunahan ang dakol na namamanuaan ninda. Padagos man ang pagitaas kan kaso ng COVID-19 lalo na nagiging dominant pa ang Delta variant sa dakol na nasyon. Sinabi kay nin bako patas ang supply ng bakuna dahil may ibang nasyon na nagbabakal na ni nagkapirang milyon na doses ng bakuna mantang igwang mga nasyon na nakapagkapag naman sa pagbakalin dagdag na mga bakuna. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Mga tugang detalye po kaandara ni News Manager Marila Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Halangkaw ang peligro kang COVID-19 sa nagkapirang tao, araw kan health workers. Iring man, halangkaw ang patakot kang seryosong helang asing kagadanon dahil sa COVID-19 sa mga senior citizens asin sa mga may seryosong kamatian sigun sa World Health Philippines. Sigun sa ahensya, inandason kung nataasin na dapat ang mainot sa pagbakuna kontra sa COVID-19 dahil bakong arog sa iba, mas makaskasindang tamaan kan COVID-19. Parang pagirumdom kan DCGB, DOH at kan WHO Philippines para sa ligtas ng pamilya at in komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News.
Hinagad mga tugang kan sa gobyerno na suspenderon ang pagpataw kan value added tax o VAT sa mga oil products sa taho kang namamatian na krisis dara kan COVID-19 pandemic. Magigurumduman na nagpautob ang gobyerno nin dagdag na 12% VAT sa fuel products. Apera pa ini sa excise tax na pigpataw sa irarom kan tax reform for acceleration in inclusion o train law. Sigon sa Senado, may domino effect an oil price hike sa mga produktong agrikultura as in iba pang essentials. Tinawanin doon na ipapalis man sana ang dagdag na presyo ng petrolyo sa mga konsumidor na kaherak na ngani dahil daing trabaho asin naglalangkaw pa ang presyo kan pagkaon, kuryente asin mga barakalon. Sigon pa sa Senado, ang dakulang ginhawa ini sa mga motorista asin mga consumer kung paramientras sa suspenderon ang 12% na VAT sa petrolyo. Pag-asa Ligaspi kay ba si Melvin Almuela sa detalye. Yang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon. Sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area pigakarkulong nasa distansyang 20 km sirangan norte sirangan kang Katarman Northern Samar o nasa distansyang 130 km sirangan sur sirangan kang Legazpi City Albay. Sa coordinates na 12.6 degrees north, 120.8 degrees. Ang naturang low pressure area ay hababama po ang posibilidad na mabilog bilang isang bagyo o asin tigalauman man na malusaw man sana sa masunod na mga oras o masunod na mga aldaw. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ning mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagoran asin pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang low pressure area. Ang duro sa Maluya, Sundo, Moderado, nahali sa Sirangan, Sundo, Norte Sirangan ang mamamatian na may banayad Sundo sa Moderado na pag-ukol ng kadagatan. Tinatayang aguat ng temperatura Tigilauman, Santas poon 26 Sundo 32 grado centigrado. Kasi nang aldaw ay nagsirang sa bagong alas 5:26 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:16 ng pagkahapon. Ni si Melvin Almohela, Kampagasa, DOST, Legazpi. Sa 500 years of Christianity. Ang San Agustin Church o Archdiocesan Shrine of Nuestra Señora de la Consolación Korea o Immaculate Conception Parish na yaon sa laog kan historic walled city sa Intramuros, Manila, ang pinakaluma na stone church digdi sa nasyon. Matapos ang konstruksyon kay ini kang taon 1607, alagad kan taon 1571 kang ini itugdok gamit sana ang nipa asin butong. Natulpos ini nin kalayo kan Disyembre 1574 kang laogon an Manila kan puwersa ni Limahong. Sarupang kasalo ang sinapar kay ni kang 1583 dahil sa kandila na kuminaraba sa kortina kan simbahan durante kan paglubong para sa sarong umisa para sa sarong gobernador general na si Gonzalo Ronquillo de Peñalosa. Kung kaya nagdesisyon ang mga Agustinian priests na magpatugdok kanin simbahan nagibos sa bato kang uminaging 1586 susog sa disenyo ni Juan Macias. Dahilan sa kakulangan nin pondo asin materyales na gapo, haloy na makumpleto ang konstruksyon kan simbahan. Kan taon 1604 naging operational ang monasteryo kaini asin ang simbahan formalmenteng natapos kan Enero 19, 1607 dangang inapod na Church of St. Paul of Manila. Sa 500 years of Christianity. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga drakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat ni News Manager Mar de la Cruz sa News Director Edwin Peralta, katawang si Angel Mustasa sa Lado Lokal. Andis Pinar sa special na istorya sa 500 years of Christianity. Report kan Mega Force Patrol. Iyan po naghatod kan mga baretang GB.
Garantisadong bareta sa GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. San ka beyond? Ako'y ibahin. Sunod dugong Pinoy. Pagtibayin ang tugon at
proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Oy, may nag-message padigdi si Madam Lourdes Pasimio. Happy birthday po kay Engineer June Luna and Telma de los Santos ng City Assessor's Office. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa mga taga City Assessors. Ang mga assessors natin, mga tugang, Tabi, happy birthday. Tabi dyan. Siguro, baka ton, may pa-snack si, ay, kundi, pigbawal ba ginayor? Di ba? Pigbawal, kanya-kanyang snack na sana, kanya-kanyang snack. Okay? O sige po, mga tugang, report muna tayo. Ali po dyan sa luwas, nasa linya po ang dagdag na bareta. Jimmy Nasalita, may report. 8 minutes bago po magabot ang alas 7 ng aga. Jim, good morning, Jim. Salamat mga BP. Follow up. Dahil satisfied sa mga apektadong residentes kan Barangay Ligban, Gutob, Kaligang, ang Tagaytay sa aksyon kan Provincial Engineers Office kung sa'y nakatabay sa DCGB practical marikas na nagpadalaga ni na tao Provincial Engineer ng Baclao sa barangay para hilingon inspeksyonon artikan pag-validate sa isyo ay pinag-aagrangay kan mga tao bako sa naman nga ni verbal kundi isip na papel na mismo kan mga barangay officials asin Farmers Irrigators Association sa pamamayo ni Mr. Proming Niba sa indang mga concern ta BBB. Alagad na dismayaan mga ini kan naisihan ang follow-up sa pag-uli ni Mr. Niba na barangay nagharap po sa mga tao asin nakaantabay di sa DCGB
Ang sabi, malibot ngayon sa mga taong pinadala ni Engineer Dante Baclao, para lang sa mga tao, tananing i-guide, pasiring duman sa pinagtutok doon indang mayor na problema, ako na pinaraha sa mga kabasan digdi, dahil na nagkatatara naman. As sa outlet, asin itong nagkabiring ka, mga dike, kailan basado kay Mr. Promingyi ba, nagpasiring sila sa opisina ni Engineer Dante Baclao, kaya iba niya sa nagkapirang barangay official, asin nagbalik naman so sinugo ni Engineer Baclao, kanihanapan na kan footage. Iba man da, so pinadalaganan, pinalayugan kan drone, nag-expectar sa mga tao, physicalmente, personalmente, hihilingon ang mga ini. Alagad, iba man ngaya ang drone, iba man sa personal, nahihilingon mo, arog kan, personal na pagpasar kan DCGP News, nakaiba niya to si Mr. Niba. Ngunyan, ang hapot, ano na ito, sunod na sana dumaan. Ang sabi ni Mr. Niba, pag-uro ng daa, PWH, PEO, asin sa man na persona, privado, ngayon tuminabon, kan sarong porsyon kan salog, kaya nagkadaray birth na sudalagan kay ni. Kaya na maintindihan ko na rin ito mangyayari, na 2 taon na ini, na pinagpo-problema, 2 taon lang dahil nagkakataranuman, ang gari na dagat-dagat na mga kabasan, yan sa nasabing lugar. Okay. So okay, sige, tapunan ta si General Baclao diyan sa programa tang 7:30 to 9. Data BBP, papabalikan ito o sundo na sa naduman na dayamanin produkto o resulta so pagpadalagan niya kitawo duman na nagpalayog ki drone. Basta dapat talaga kay ito. Dapat ang suggestan dapat gibon duman magduman kay presidente kang Irrigators Association. Magduman sa kapitan, tapos sa kapitan iyong malid kung saan itong pigataram ninda na dapat tawanan ki atensyon. Basta matunon nga ni na marikason sa aksyon ni Engineer Dante Baclao, nagahalat duman sa mga barangay so tawong pinadara niya. Wala man niya nag-abot digdi. Digdi kay sabi kay Mr. Promingyi ba, wala man niya nag-abot digdi. Hayon nga yung sabing binarita nga sa DCGB na marikasunon nga, yaon nga suduwa ng tao. Hayon man nga na ngayon, nagbalik na nga o resulta nga wala man nga na ipahiling duman so may diferensyang mga lugar digdi sa tuya. Okay. Apuntaan naman kay Engineer Baclao. Dahil sinda kumbinsido sa drone ta, BBP. Pag iba man nga resulta sa drone, sa physical mo nga, dihihilingon. Ang drone kaya, di man makaka-zoom in, buda di man makakaduman yan, sa kataning kang kuan, sa kataning kang dike, lalo na kung harayo ang nagkukang kaan, nagmaman. Anapot digde. Diba? Anapot digde. Abo ko nagaring pataramon, medyo malanit ng mga kuan kan mga parao maligid. Natural, dahil mo nigaran na talagang ibanan pagmati ni digdi, taday na anap buhay. Parang nga mapasiring digdi, mamotor, kayang imotor, yaonan mga tao, i-guide sinda, tataday, tapapalayugan pa ki drone. Yan ang mga bakwan digdi, imurara. Para na minsan sa na magtagaluwa sa opisina. Jimmy na salita di si GB News. Madugyon man kaya baga duman. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Madugyon man pa, no baka madugian sa sapatos ta. Hirit. Doon sa opisina, mapalakawon mo diyan sa kabasan. Taon. Tapudan ko si Engineer Baclao tabi duman sa programa Tangan Hapot. Bako kumbinsido sa mga tao, gusto nila may makauron sinda, may makahampang na maghihiling duman kan kamugtakan. Kang drone talaga, pang kabilugan mahiling, unless na sunagmaman kan drone, yung sampangan mismo, nasa Haraniseya, para ma-close up video o shots, mga tugang sa lugar, na po na pig-request na iyong kausa kan pagbaha sa sinabi ng lugar. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Okay, obay no. Babalik ka taon-taon dyan, mga tugang na istoryang yan. Naman po sa programa tang Anhapon.
O di ba no, mga tugang, alas 7 na, eksaktong alas 7 na po sa DCGB. Pasensya na po sa data pa nagkabarasan ng mga mensahe nito. Yan na lang po naman, mag-uron-uro naman kita sa Anhapot program. Mutabi libre na magpaabot kan sa indong opinion. Magpaabot po kan sa indong na mga kuro-kuro, kan sa indong mga suggestion as in reaction. Basta po ang reaction nindo, mga tugang kayang akseptaron tabi, susog po sa standards kan broadcasting mga tugang sa DCGB. Okay, salamat kan sa indong magantabay. Pareta alas 7, susunod na. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Pugi, lagi. Goodbye! God is good all the time. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly,